Roh teniki lapah. Napi makanan roh? Di antara yang pertama ngaji. Lamun tegirang hadir di majelis taklim, maka roh kita ini kenyang, besuh. Kedua, saq mu meletan lalu makanan saq tolen-tolen roh seto adalah zikirnya. Apa unin zikir roh teto? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masih lemes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para alim ulama, para ustadz, para kiai, penghulu yang sempat hadir di sore hari ini yang sama-sama kita hormati. Para penglingsir, para sesepuh, pemuka agama, pemuka masyarakat, niniq mamiq, ibuq bapaq, inaq amaq, tuaq saiq, ariq kakaq tiang. Singkatnya, hadirin wal hadirah, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertame-tame tengiring bersyukur. Arti bersyukur, ande saq iniq gamaq cemoh, ande saq iniq gamaq seneng, ande saq iniq gamaq bahagie, entat saq rasaq terimaq kadu kawih rue nikmat paice pengebeng mah leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq mulai leman poton bulu sampe poton kuku, saq monyan pedas niki, maupun ruen saq ndeq monyan alias saq ndeq pedas. Ie pun tesebut kene zahir batin. Nah, lamun tuah iniq bersyukur, berterima kasih, tetep cemoh, seneng, aget, bahagie ate angen, maka kita semua termasuk hamba Allah yang bersyukur. Sehingga Allah bemanik dalam Al-Quran, ndeq lueq, ndeq naraq lueq panjak kaku nine mame saq tao bersyukur. Mbe dalil? وقليل من عبادي الشكور. Hanya sedikit orang-orang yang bisa bersyukur kepada Aku. Lamun taq berenteng memang tetu jati, Bapak Ibu. Ite niki kadang papah saq monyan kepeng batin te, mauq te, ie taoq saq ucap kene alhamdulillah. Papah saq ndeq naraq, ie taoq saq kene astagfirullah, mun saq kene astagfirullah. Kembe saq sangke laleq ape-ape seni. Ndih. Kembe saq sepi laloq sobong ape-ape seni araq. Jadi kita lupa kepada Allah, berarti ite niki ndeq teman tao teparan syukur, sengaq enggaq muq tao syukuri adalah papah kepeng doang tao kene alhamdulillah. Ndeq tuah syukuri entat masih tican irup. Seneng atao ndeq irup? Apalagi barang irup. Seneng apa ndeq? Ndeq bani bejawab ti, coba dendeq bae irupan montor bareh uleq. Oros entan. Seneng apa ndeq? Oros montor bareh dendeq pirup-pirupan. Kita semua ini seneng barang irup, aduh, barang idup. Lamun ndeq idup, ndeq demen. Menu kayen pelonggom tiang saq ndeq bani bejawab seniki. Walahan paran diriq ite idup, laguq ite mate. Ni, dengah ni, pacuan tan pedasang ke, beweh ke. Ite ngaku idup, laguq ite mate. Mbe taoq idup? Awak pedas seni saq ngeloteh. Tao nyerioq, tao bedengah, tao ngeraos, tao lampaq. Laguq mate ate. Walaupun lueq kance baraq niki paran diriq irup, hakikatnya mati. Laguq insya Allah, lamun ini kereng ngaji, hadir di majelis taklim, ye syarat sebab tao irup ate siq Allah Taala tirupang. Alaikum bimujalasatil ulama, jaminan Deside Nabi, lamun mele pade irup ate, jaq kereng-kereng ngaji. Kereng-kereng melinggih, melungguh bareng para alim ulama. Ni bedait kace tuan guru ini nyebuk, para nak mulai dalam ngupi jage. Nah, dengan ngundang. Ande saq bareng beriuk gitu. Apalagi dia tao mauq iring bedaran. Nih. Sai-sai tao iring tuan guru atau dengan alim senu medaran dua kali suapan. Dua suap. Ndeq mauq, ndeq tao ie iring satu. Kadang mauq teiring lampaq muri toq dengan ngiring. Muq iring tuan guru, laguq nie jangkung tuan guru. Saran ngiring leq julu apa muri? Leq mudi. Ni araq tuan guru telaiq jok balen, ndeq kesanggup unin. Kembeq? Biase kesatuq tuan guru due sele, muq kembeq baluq sele laiq. Ye kembeq? Pengiring lueq dengan. Mauq teiring medaran sekedar due suap doang dengan alim. Atau muq teiring lampaq sekedar due jemplang nae doang. Atau mauq tepirengan due kate, due kalimat base tuan guru dengan alim senu. Mun tiang jaq ndeq kalim. Ndeq sealim. Maka Allah berikan dia dua surga. Niki janjin Deside Nabi. Allah berikan orang itu dua surga. Satu surga mislud dunya marratain. Due kali dunie ni kebeleq sopoq surge. Ane tao nggak tao. Berarti empat dunie kelueq saq due surge. Ini makne secare umum. Laguq lamun secare tasawuf, surge senu artinya tican tetenang. Ndeq taon ruen sebeng inaq kake die, ie kembeq, ie tetep sebeng, tilah. Ndeq ketaon bedoen kepeng, ndeq ketaon ndeq bedoe kepeng, ie tetep sebeng, cemus. Nah, lamun amaq kake die jaq wah pedas ruen ndeq bedoe kepeng, nderaq beli rokok. Nggih. Betali otak. Araq ciri-ciri. Nah, seperti niki, Bapak Ibu. Ketenangan, itulah surga di dunia. Lamun tuah tenang niki, bahagie tame, sukses tame, seneng tetame. Nu arti tenang. Nah, ie teboyaq saq tenang niki. Bahkan siq teperajahan tenang, Allah berikan berbagai macam cara untuk mencari ketenangan itu. Ada yang Allah berikan lewat merariq. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Tujuan temerariq niki untuk mencari ketenangan. Sai-sai merariq melen tenang wah irup. Laguq araq dengan merariq ndeq niniq tenang-tenang, besiaq begarang kanyan. Araq isin naraq isin besiaq, apalagi ndeq naraq. Ye kembeq, araq konslet tetu. Araq taq konslet. Karena Allah berikan resep. Lamun tuah merariq nungkah pikiran lain-lain. Mele teboye TV, setel TV. Mele teboye radio, sapa boye ni? Dengah radio, setel radio. Tinggal taq ngecok doang. Mele tebegunung, molah. Mele telalu begawah, molah. Mele daran puntiq, araq. Mele tebok duren, araq. Mele serioq gue, araq. Jabal Sur, Jabal Nur. Ye araq doang. Anem saq tenang kah mikir lain-lain. Ie manik Allah Taala. Nah. Laguq mbe taoq celen dengan saq ndeq niniq tenang, tetep besiaq, tetep begarang, jangken bedoe bai. Ada resep yang dia lupakan, kata Allah. وجعل بينكم مودة. Ye sebut kene mawaddah. Ye sebut kene warahmah. Tujuan ite sakinah. Laguq ite bekinet-kinet. Ie kenen sakinah nu tenang. Andeq tenang merariq. Merariq nu araq due. Merariq kance lawan jenis, merariq kance ilmu. Bekawin kance dengan nine, nine mame, merariq kance, tekawin kance ilmu. Nu. Tesuruq temariq, فانكحوا النساء مثنى وثلاث ورباع. Empat siq tesuruq merariq dengan nine, senine tempat. Lamun tesanggup. Lamun tao. Senugaq haq dengah keberembe idap memadu Ustaz Fajri, ndeq tao ndeq lekakun. Demen due seninet masna, seneng tuah kene, muni dengan toaq seneng. Lamun telu, wasulasa, giran ndeq tao ndeq sulap. Harus nyulap doang, ngakalan kene. Lamun empat, waruba, ndeq man tanu wah saq rebaq. Siq lelah. Nah, menurut tiang saq bungul, yang dimaksud secara ilmu adalah araq empat macam ilmu di dalam Islam itu. Pertama, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, ilmu makrifat, harus temerariq kance nu. Ite enggak. Ilmu syariat atau ilmu fikih enggak nengkah. Uli ndeq tetaon kene, nenoh mbe tesebut Mataram. Pokok leq Mentaram, wah. Taoq melangan akake ae Narmade jok bat, mbe ge tembus netu Mataram tembus tu. Ie aran dengan tokol leq syariat. Berembe entat ande saq taon Mentaram senu base dengan toaq laeq. Cobaq boyaq montor. Ape kadu montor atau Honda. Nah, montor niki ie aran tarekat, ie kadu ente. Nu. Terus, mbe kenen hakikat? Demen dait te laun leq suwete, "Selamat datang Kota Mataram." Atau Anda masuk wilayah Kota Mataram. Uni kenen Mataram jari. Laguq ndeq man saq tulen Mataram saq tuju senu. Nah. Demen tuah dateng to kantor gubernur, atau boyaq gubernur saq epen kuase wilayah Mataram, ngeno. Ie aran bedait tekene ngeno saq metuju. Ane mbe engkah tite ni? Engkah syariat. Halo? I love you. Nah. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pade mangkin baraq kupi, ndeq tao gelaq kupi. Lupaq njoq ate kupi. Ndeq. Oh, timaq bait masih. Ah, ndeq saq jelas entan contohan dengan nine niki. Sengaq dengan nine lamun ndeq pedas entan contoh ndeq nyengkem saq boye penganten. Dengah kecimol. Iniq demen boye kecimol, ndeq serioq penyanyi. Puas mependeq. Pasti mele boye rue dengan saq nyanyi. Mangkin nande tiang ketuan jamaah bini, lamun araq penganten, atau dengan nyongkol, saq mbe mum tujuan, saq mum pedasan? Penganten. Penganten nine pe mame? Lamun saq mame pasin kene nine. Berarti penganten doang mum pedasan. Nah. Ni jamaah laki meno masih. Ande teboye penganten, araq dengan nyongkol penganten doang tuju. Sekali nyerioq laguq sekeq. Maksud saya, sekali nyerioq laguq tamen. Selapuq jari sopoq. So, sekeq. Sekopoq. Napi pedas? Ande saq dendeq temauq seneng doang, kadang mauq tedose. Unin dengan saq pekih enu. Wade-wade laguq batur seneng, seneng ape ndeq, Bu? Anak tenangis mele boye kecimol, seneng jari demen ape ndeq? Demen. Sampe-sampe kelambi ndeq tebuaqan. Si gupoh. Tengaji leq dalem saq boye kecimol. Ape teboye? Saq pedas suaranya Allah Ta'ala. Nuh. Ite ni lupaq. Lah, kenges penganten. Sai engesan? Lah, kelengin penganten mamen. Sai lengean? No ite ye unin demen tole, boye penganten mu dateng bebontot, jedang unin beweh. Ndeq cocok. Ndeq serasi. Seninen kekenges. Mu semamen leleh-leleh. Brigjen semamen. Bereng jenget. Laguq ndeq tuah aji jok sopoq. Saq pedas sai Allah Taala. No. Ye mauq tepahale. Buye kecimol. Lamun secare tasawuf. Nu kene. Angkaq dendeq girang ngewade. Saq pesolah sai? Saq pelengeq sai? Saq angkat dengan nu jari mulie sai? Saq hinaq dengan nu sai pe kuase? Mu kembeq ceket laloq ite. Contoh malik keni, ite doang taoq paran diriq tekenaq ni, mil tekerisaq diriq te. Jelo niki araq dengan mate, ye rajin ngaji pacun berjamaah sembahyang. Leman kelemaq, leman ujan angin, guntur genter sampe magrib. Ape unin ite? Mulen dengan pacu jaq. Lapuq eroq asiq. Ujan ndeq betelah-telah, ye cirin dengan solah. Unin sai? Ite. Mu lemaq aru araq dengan ndeq noh girang ngaji. Ndeq pacu berjamaah, ujan angin. Demen maten, ujan angin leman kelemaq sampe magrib ndeq sindang-sindang. Ape unin ite? Ye ruen tie. Ndeq pacu ngaji, azab. Unin, sai kene mene? Sai to salaq? Sai to kenaq? Ceket laloq. Dendeq kesalaqan dengan, ndeq tekanggo. Deme maq tajem, kebah kentok. Deme maq tangkat sekediq, nyerimut buit. Deme tewade beaq beneng. Nah, iye mit pedasan diriq tenu, Bapak jamaah. Iye aran dengan tao ngaji. Laguq timaq tie ngaji, baraq saq atur saq oneq, mate atin. Aneh. Indeng diriq kenyangke zikir, "La ilaha illallah." Mumi pikir, mumi enget Allah atau enget saq lain? Ite ni zikir kadang ini. Kaling ndeq zikir. Zikir doang masih ndeq lupaq Allah Taala, apalagi ndeq zikir. Badeq-badeq niku wah saq engat. Kanggo badeq nggih. Ndeq saq tuduh menjaq. La ilaha illallah, la ilaha, liwat dam buat geres. La ilaha. Ye nang pendeq nine-nine. Ye wah. Anin. Nah, andeq te saq pedas, kereng ucap masih. Deme teboye gendang beleq, ite mauq tengaji tu. Dengah oncer kance gong. Saq boye-boye nu tekeriah. Side licik, side licik, side licik, side licik. Tetu. Ni. Ha, boye bejereng kene, side licik, side licik, side licik, side licik. Tetu. Engkah licik, engkah licik, engkah licik, engkah licik, engkah licik, engkah licik. Tetu. Ye. Nah, lamun tepedasan dengan, Masya Allah, si enges kembali aja sopoq. Nah, iye pengajian malem minggu saq wi. Araq telu tingketan ite niki, Bapak Ibu. Secare tasawuf, mayi terpedasan diriq jamaah. Araq tiga tingkatan ite. Ada tingkatan pertama disebut oleh ulama hakikat, orang itu jauh dengan Allah. Satu. Apa kena jauh? Apa kena jauh, Inaq? Gaoq. Jauq kance Allah Taala, berarti jauq jengeng. Yang kedua, hampir dengan Allah. Apa kena hampir? Aroh. Rapet. Aroh ya rapet. Yang ketiga adalah sampai dengan Allah, alias bersama Allah. Nah, nu telu nah. Tiga. Mbe yen maeh pedasan saq jaoq, saq rapet kance saq sampe. Kadang lueq dengan paran diriq sampe. Mana dia orang yang jauh? Lamun dengan jaoq niki, baraq atur tiang saq oneq, papahan susah doang taun inget Allah. Enggak. Ya Allah, maq meni lalo gamaq enta mican ke musibah. Ya Allah, kembeq saq meni lalo aran cobe seni. Dembe mungkah susah, tetep inget jok dendeq apa ndeq? Lupaq. Mbe lueqan tenget kance lupaq? Jaoq apa ndeq? Orang itu jauh dengan Allah. Enteng. Orang itu jauh dengan Allah. Yang kedua, tingkatan yang kedua, martabat yang kedua, orang itu hampir dengan Allah. Rapet unin paran kance Allah. Timaq jaq kene rapet, laguq masih naraq jarak. Mbe ye dengan saq meno, dia inget selalu kepada Allah. Ndeq nuah sekejap mata pun ndak pernah inget kepada Allah. Ndeq nuah inget, ndeq nuah lupaq kepada Allah. Demen sakit, ya Allah. Demen susah, ya Allah. Demen sehat, ya Allah. Demen seneng, ya Allah. Demen due kepeng, ya Allah. Demen ndeq araq kepeng, ya Allah. Demen merariq semamen, ya Allah. Ya Allah. Sai beng angen, sai beng jodoh. Lamun berbentang bedoe, lamun Allah Taala ndeq jodohan, iniq merariq. Ape-ape kadun senggeger, lamun ndeq iniq jodoh. Iniq dah bedait. Angkaq doe bae semame merariq, belum tentu dah tekabulan siq Neneq. Oh, papa saja deh gemes unin angen. Dia ingat kepada Allah. Lebih banyak dia ingat daripada lupa. Itulah orang yang hampir dengan Allah. Aneh. Ndeq luah lupa. Tindoq inget Allah. Begawean inget Allah. Tokol inget Allah. Lampaq inget Allah. Tunggang montor inget Allah. Montor lampaq inget Allah. Montor momot inget Allah. Bedaran inget Allah. Ngenem inget Allah. Besiram inget. Semua kelakuan inget Allah. Itulah yang disebut dengan orang itu hampir dengan Allah. Laguq saq aran hampir seno aroh. At kene rapet ie, at kene ndeq ie. At kene rapet bau, kene jaoq bau. Aget-aget kelas due, martabat saq kedue niki, ie saq teboyaq. Lueqan inget kepada Allah ketimbang lupa. Lamun tingkatan yang ketiga, ini tingkatan orang hakikat. Orang-orang yang sudah menggurui ilmu hakikat dalam tasawuf. Mbe kene niki, anggep dunie niki la ilaha, ndeq naraq ape-ape, ndeq naraq sai-sai, illallah, kecuali Allah. Lolon kayu serioq Allah, batu Allah, manusie Allah, hewan Allah, angin Allah, jelo angel Allah, malem Allah. Dan dia selalu beretekad bersama Allah. Isiq ngengat Allah, isiq bedengah Allah, isiq ngeraos Allah, isiq bebesoq Allah. No. Ditu wah ite no. Ane secara pekih araq kenoq dengan bebesoq isiq Allah. Ndeq kanggo. Tame WC doang ndeq tekanggo. Uni. Coba ime tengerewit ni deme te bekonceng. Muni Allah, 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 Allah. Ime temuni laguq ite doang dengah mesaq. Ape siq bebesoq jari? Halo? Unin dengan saq toq ilmu tasawuf. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, kembali ke dalam ilmu saq empat secara syariat, tarekat, hakikat, maripat, maraq misal kupi seni. Ape teboyaq? Ape teboyaq? Ndeq boyaq gule. Rasen doang teboyaq. Dendeq boyaq gelas. Pire unsur ni? Pertame, gelas. Kedue, kupi. Ketelu, keempat, aiq. Syariat, tarekat, hakikat, maripat. Empat. Ie jaoq ape ie rapet? Aiq kance gelas. Ie besopoq atao ndeq? Pacu. Ie besopoq aiq niki kance gelas. Hah? Kanu pedas. Ie besopoq atao ndeq? Besopoq laguq ndeq. Ndeq besopoq laguq pengajian. Mbe syariat niki wah gelasan ni. Ini tetao enem aiq ni lamun daraq takaq. Wah, ngororot baraq bebek. Ie ampun ndeq kanggo lupaq takaq. Gule. Ie tarekat. Kupi, ie hakikat. Aiq, ie maripat. Mun ane sopoq jari sopoq maraq aran boyaq rahasie, ie pun teparan rase. Rase nu. Mbe taoq rase? Lah, leq cucuk nuni. Kalus. Sai maran maiq, sai maran ndeq maiq? Hah? Engkaq beweh atao elaq atao cucuk? Atau bacot? Hah? Angkaq ite nu ambe. Apaqm? Anu, ni aran pite panje, laguq ite bejoraq, laguq saq tetu. Coba teberenteng. Ai sebenerne. Coba. Saya jadi ngerasa elaq. Saya mecat. Cocok. Saya bebaraq rasen. Ya, laguq tesinggaq elaq nu ngeraos. Lah, mai. Ie ngerasa. Deme dengah dengan ngaji, lah kesolah suare. Sai bedengah? Hah? Ya, Pak, berenteng ngaji julu. Nah, deme tuah ngenem, wah, ngenem jari. Rase. Ni baraq rasen kupi Kopang. Mbe kenen? Sepeken rasan. Sepeken rasan. Ye unin juri ten. Sepek. Iang kene sepek rasen. Sepeken rasan. Lamun basen ite sepek. Ndeq tao waduh kene sepek nu. Ye selapuq tame tu. Laguq base jurit, sepeken rasane. Nah. Tao teceritaq rasen saq maiq nu? Ndeq. Coba ceritaq kemaih mbe kene sepek tie. Ndeq tao. Hai tao. Ite doang mesaq tetaon. Nah, muq mangkin pelungguh tiang. Leq dalem saq irup, leq dalem saq ibadah. Boyaq ibadah andeq saq sepeken rasanya. Andeq saq ngaji maiq rasen. Sembahyang andeq saq maiq rasen. Zikir andeq saq maiq rasen. Araq guru jogang. Araq guru jogang sopoq dait siq tiang becerite. Lamun betangkong, ya sing gunting-gunting tangkong. Nah. Mandiq bilang, apa, pire taun kebalik ndeq noh mandiq. Mame niki. Terus bulu tan gunting piaqan baraq begaris-garis, baraq dengan jogang wah aran. Milun bejumat. Ndeq care wudu. Meneq neto leq santre, leq jeding masjid. Mengancang care malik. Mun ndeq bebisoq. Taek masjid. Lamun ite usalli fardhol, muni kan? Allahu Akbar. Mun ie ndeq, ape unin nie takbir? Maiq rase. Taoq tindoq bilang malem, jam 12 jok atas, leq menare masjid paling tinggang, paling atas. Mu berembe care entae? Kembeq side wayah nampoq mesaq tindoq leq atas menare paling atas? Ie taoqn pedas roh-roh dengan saq pirem-pirem niki, muni base jere pelie. Dengan saq tedem-tedem niki, ie monyal roh kepusaq macem lain. Mani, oh. Jauq ke rajin ngaji, timaq jaq rajin ngaji. Jauq ke solah kecopong, timaq jaq tao bekecopong. Kincu no kebeaq-beaq, timaq jaq. Ie kembeq roh? Ndeqman tao boyaqan makanan roh. Nie awak doang, ie siq boyaqan kakenan. Ayaq kembeq mampu saq pacul begawean naq kaken, jari sangun ibaduk. Awak doang side pikiran. Nah, roh teniki lapah. Napi makanan roh? Di antara yang pertama ngaji. Lamun tegirang hadir di majelis taklim, maka roh kita ini kenyang, besuh. Kedue saq mu meletan lalu makanan saq tolen-tolen roh seto adalah zikirnya. Ape unin zikir roh teto? Saq sugul tame, saq taek turun. Lamun pelungguh tiang saq uwah terimaq niki jaq alhamdulillah. Jadi setiap bernapas, sekali doang ingetan, maka dia yang bekerja seterusnya. Ande dia pedem, ande dia tirem, ande dia tedem, ande dia tidem. Niatkan dia. Hudun. Padahal kekode awak kan. Laguq entu tena beleq lalo. Wah, keceritaan niki. Cerita julu ane saq bau tigahan deh. Dedeq saq serius lalo. Perlombaan tiup lilin siq entut. Nike tetundeq, nike kedoaq dahae, pokok naraq yaq tekeleleqan. Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Barat. Saq peleq-peleq awak niki Lombok Timur, Lombok Barat. Kembeq Lombok Tengah saq kurus-kurus. Mulai Lombok Timur, ceber, ndeq bau perak. Ndeq bau pedaq lilin senung. Ngompeh napi. Wah, ganti, ndaq lolos. Lombok Barat, ceber, uni bergenter entut. Ndeq bau perak. Lombok Tengah, lambin kodeq, muq kurus. Oh, ini lalo, nah, tie unin penonton. Makaq-makaq ndeq beruni ni entut. Cek, uni. Laguq aiq sugul. Perak nu. Periksa-periksa siq dokter, pantesan perak aiq sugul. Ya. Pokok darah teken. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, ie kenen guru no. Lain-lain nie, dia tao turut nie, jaq ie entan nie baraq aran. Ie entan tejap siq Allah Taala. Dendeq turut nie, ndeq tekanggo. Ni turut guru, giran ngenem, milu ngenem. Ngenem tuaq, berem. Gurun gondrong, milun gondrong. Gurun besane konteq, milu. Ndeq tekanggo turut. Lamun ndeq teman patoh ilmu kance guru. Araq ni almarhum Guru Ukit. Wiq-wiq pas hol nu ngirim salam. Salam jok Tuan Guru Hakiki, pirak bae yaq dateng ziarah. Dateng. Dapet wah ninggal, laguq masih bajang jari. Dateng ngirim salam, utusan due dateng bebaraq. Oh. Nie almarhum niki Guru Abdul Muid, laguq disebut Guru Ukit. Araq penasaran. Nie lamun betemu enu 40 liter sin ngenem. Tuaq berem. Araq sise sekediq. Berembe kenoq rase nampun ndeq bau. Bowos guru ntie mun cobaq celep. Maraq rase Sprite. Nah, semaiq. Nah, taun ndeq robah. Nu, andeq berobah. Araq ngetes ete jamaah Temas. Belian te rokok Sempurna, rokok ketiang. Niki Abah Surya bekeh. Ndeq bedoe kepeng. Mun jongkok tebae Surya. Mah. Coba kadu ilmu dengan saq tao nu, niki tiang kan. Terobah rase Surya jadi rasa Sempurna. Atau rokok Sempurna rubah andeq merase Surya. Coba siq tiang. Enggak lah. Ini contoh doang ini. Dendeq ngeraos wayah ambok. Oh, ini sekontek. Sedot Surya niki. Menteraq mah julu. Cingkolang cingkaling bale bogang siq maling. Tetu ndeq nie ngakalan jage, jojo jage ndeq ketoaq. Nu, araq ustaz tu leq Temas, die bau lupaq gandek. Coba tes ustaz. Surya. Ane robah jari andeq nu berase lolos ape ndeq? Lolos nabah. Oh, ini. Iye, muq rokok jarin Surya sen. Aran ndeq naraq. Laguq maraq rase Sempurna. Bau, bau. Nah, iye ampoq. Iye hebat ilmun dengan tao laeq, dengan toaq laeq, kene istinje no. Mbe rukun istinje araq telu, telang ambun, telang ruen, telang rasen. Laguq ite ni selame tedait sebut taut, laguq mbe lain telang ndeq dait. Nah, iye muq kecobaq niki tetu. Ande maq bais bae lemaq mayit empuh kebae. Tetu ke niki laguq ndeq taun ite bejulu laun. No. Sengaq lueq dait ke tiang sembahyangan tuan guru, ustaz, mambun. Mambun. Ya Allah, ndeq tao ambu. Nah, jamaah biase ndeq nuah ya, ndeq naraq ambun sampe leq julu. Nah, silaq bae. Sadangan taiq bau takaq mangkoq laguq dendeq bekembang-kembang, ane saq polos. No, laguq andang-andang Sempurna seselop. Harus dait. Ndeq. Sengaq iye basen waktu saq terimaq tiang 2 tahun yang lalu, tanggal 29 bulan Ramadan, tahun 29. Nah, iye muq keparan tiang Lailatul Qadar, iye tok terimaq. Sampe tes niki tuan guru basen. Boyaq bangken tikus atau bangken basong. Saq uwah bais. Saq uwah olet. Beta naiq segelas. Muq bace. Pire kali tebace? Ganjil. Belem pituq, belem siwaq, lime, telu. Muq ketis. Antih 5 menit. Lamun masih mambu, berarti ndeq mandi. Nah. Halo? Bais. Padahal kenges tendih. Padahal ustaz jari, tuan guru jari, iniq mambu. Ye kembeq, ya. Kembeq nanden katuan Haji Nursiah. Sengaq masih teparan ite ni bekuang kance kotoran. Laiq teserah tai peneq te doang ndeq teban dait. Jangke bepempang baok tuah. Mbe leq teserah tai peneq tinaq. WC. Uli masih tetekot unin deh. Adeq taon laiq teserah, muq ape uni tenyerah. Nu kene nenu, ndeq mambu terus. Nin telu empat kali disiram, sekilo leq ambu. Tedaraqan. Mani. Bapak, muq paran ndeq bais. Dengan nine saq enges seno. La ilaha illallah. Mule mbe nenges, muq poteq, anden yaq ngenem aiq, pedas ruen aiq eno liwat leq siq poteq eno. Anden yaq kadaq hajat, badeq odol jari anu kotoran, siq poteq, laguq bais. Ye kembeq anden. Nah, ie perlu inaq. Sekecet bae dait saq ni amal, ane begeliwes macem laiq ite ngaji laguq ndeqman dait, laiq serah tai pe. Mele tebaraq. Papah saq meno jaq kejelap kene mele. Papah suruq jauq beras jaq. Papah yaq gotong royong araq bae unin, kurang sehat, ketuan guru. Araq bae alasan. Itu satu. Nah, lamun duah taon laiq terserah nu, unin dengan alim meni becerite, tiang ndeq alim. Guru, guru dengan alim kelas waliullah doang. Ape basen guru engko? Imam jaq tamatan Mesir, tamatan mana, mana luar negeri, side tuan guru unin tekene sopoq. Maeh, tebalapan jok Mataram. Side mobil kadu ento benyeng wah laguq aku akelampaq. Sai juluan dateng Mataram, meno base. Ndeq kuah ngaji, ndeq kuah sekolah aku. Laguq yaq ketua mane tuan guru. Mbe Ie atau ape uni kalimat sendeqman entun bismillahirrahmanirrahim? Bismillahirrahmanirrahim unin tite. Laguq sendeqman kene bismillahirrahmanirrahim ni ape unin laeq? Saq pale juluq ente, entau ndeq meni, entah ndeq tuah tajah. Nu, agak ndeq tebau wade deng. Aneh inaq. Enggak nak ketuan sepeq, sepeq. Sopoq. Mele bais awak atau mele sengeh? Nah, pacu-pacu ngaji. Mule maq yaq keturunan uni barengan yaq mate. Lemaq ijazah. Sai saq tebulen to, toleh. Kembeq. Aro, idap, jaq tetep idap. No. Nah, dengan saq wah niki dait niki insyaallah. Laguq wajib apa dait tu, inaq? Ye kene ke tiang. Syukur-syukur kediq kance tu. Lamun kediq kance begebong nu besoh dah. Lamun lueq kance dah, lah pade sekediq. Kadang ndeq tedengah, ndeq temauq ngerasaq. Meno kayun ngaji ni. Lamun kediq kance jaq tao terime, anden bewet, teriq, semel tangkat ape ndeq? Semel tangkat. Lamun lueq kance ente jaq, apalagi makan, ape aranan, duduk kursi makan meja. Empaq teriq, empaq manok teriq ndeq semel imbuq. Nah, lamun tengaji baraq niki jaq becat, insyaallah. Mbe saq genem rajin jaq wajib tiang ijazah. Nggih? Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Muq tiang araq ngaji saq kedue malik niki leq Lingkung. Lingkung Muncan. Hingga sasar mule rebo saq uiq laguq ndeq kemauq isiq. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, iftah alaina abwabal maghfirah. Ampuni dose salaq kami saq hadir jelo niki, ya Allah. Ampuni dose salaq kami, dose inaq amaq kami, dose guru-guru kami, dose keluarge jari kami, dose dengan saq demen jok kami, dose dengan saq ndeq demen jok ite. Ya Allah, ican berkah irup kami, ican berkah kesehatan kami, ican berkah ilmu dan rezeki kami, ican berkah amal ibadah kami, ican berkah rezeki kami, ya Allah, ican berkah keluarge jari kami, ya Allah. Ya qadiyal hajat, sampean hajat niat kami, ya Allah. Tanah suci Mekah Madinah laiq nasibang andeq saq mauq gaweq ibadah haji maupun umrah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tanggal pire mangkin?